Sisimiuninngaanniit takusassat tusagassallu isiginnaarluarina. Marsip arfineq-pingajuat nunarsuatsinni arnat ulluanni taaneqartartoq pisarnertut Sisimiuni arnarpaalussuit katersuunnermikkut Taseralimmi nalliussivaat. Unnummilu tassani aamma arnatuk toqqarneqarpoq. Marsip arfineq-pingajuat nunarsuatsinni arnat sorsuuteqarnerannut ulloritinneqartartoq pisarnertut Sisimiuni arnarpaalussuit Taseralimmi katersuuffigaat arnamillu malunnaateqarluartumik toqqaasoqarluni taaneqartartumik arnatuk. Toqqaasussani suleqatigiit toqqarneqartumut saqqummiigamik Ane Sofie Jensen Filemonsen oqaaseqartorivaat. Ullumikkut arnat ulluanni arnaasugut tamatta immikkuullarissuseqarpugut. Arnaavugut nukittuut, naak ilaatigut aqqusaakkat oqitsuinnaanngikkaluit. Nukissanilli aallerfeqartarpugut, tamanna qujanartaqaaq. Minnerunngitsumillu nuannersut amerlanerusarput. Taamaattumik arnaasugut ullumikkut ullormi nersortariaqarpugut. Piffissanngorporlu arnatsialanngortussaq ukioq manna innersuussutigineqarnera saqqummiunnissaanut maani unnussiuaarnermi. Pineqartoq arnannguuvoq maani illoqarfimmi siornatigut namminersortumi ukiorpaaluit sulinikuuvoq. Niuertarfiit ilaannittaaq ukiorpassuit sulinikuulluni. Pineqartoq peqatigiiffiit assigiinngitsut arlaqartut ukiorpassuit peqataaffigivai. Røde Korsimi, katersortarfimmi, Blå Korsimilu ingerlatseqataavoq suli ulloq manna tikillugu. Røde Korsimilu aningaaserisuuvoq ulluinnarnilu pisiniarfittaani aqutsisuulluni. Piumaffigissavarpullu ukioq manna 2017 arnatunngortoq tassaasoq Birgitta Johansen Pikki, qaqilaarporlu maani. Birgitta Johansen toqqarneqarnissaminut naatsorsuuteqanngilluinnarsimarpasittoq tupaallatsinneqarpoq. Immaqalu unnummi tassani katersuuttunit ilaassamaanngeruttortoq soralussaminiit ilaserineqarsimarpasippoq, taamaammallu arnatunngortinneqarami tupaallapasittorujussuuvoq. Arnarpaalussuit 50-inik ikinnerunngitsut unnussiuaaqatigiinnerminni assigiinngitsunik aliikkutassaqartinneqarput atisanik assuutinillu takutitsisoqarluni. Massakkullu ima isikkoqalerpoq, Else Marie. Pikissunneqarluni allanngorsalaarneqarsimasumik takutitsisoqarluni, tusarnaartitsisoqarluni. Erinarsoqatigiittoqartarlunilu. Unnulli ingerlangaatsiareersoq immiussiartorfigigatsigit pisut ilai assilisaqarfiginngilagut. Ilissarisimaqigatta nuanniussumik inuugatta. Unnuup ingerlanerani oqaaseqarumasut scenemukalaaginnartarput, tamakkulu ilagaat Maniitsumi inunngorsimasoq Sisimiunilu peroriartorsimasoq 85-inik ukiulik Maria Frøenlund. Sisimiunut tikeraarnini iluatsillugu arnat ullorsiornerannut peqataatilaarniarlugu soralussaminit ilaserineqarsimasoq. Mariap scenemiinnermini oqaluttuaritsiarpai meeraagallarami inuusukkallaramilu Sisimiuni eqqaamasani. Taamanikkumiimmi ullumimut allanngortoqarsimaqaaq. Aappaqalereerluni Paamiuni Qasigiannguanilu najugaqarnikuusimapput, kingornatigullu Danmarkimut avalassimallutik. Tallimani qitornartaarsimapput, kingornatigut ernutarpaalussuaqalerlutik massakkullu ernutaqqiuteqalerlutik. Ullorsiornermi ileqqorineqartarpoq atisanik takutitsisoqartarluni. Takutitsisunullu ilaavoq atisaarniarfik Qiviut nunatta pissarititaanik atuilluni atisaliortartoq. Tassani suliarineqartartut ilaanni nammininnguit takutinneqarput. Takutitsisoqareermat atisaarniarfimmi akikillisaataalaarsinnaasunik makitsinikkut tunissuteqartoqartarpoq. Naggataatigullu arnat ataatsimoorlutik assiliseqatigiipput. Birgitte Johansen pilluaqquarput. KTI-mi, tassa Nunatsinni Teknikkimi Ilinniarfimmi ilinniartut upernassariartornerani ukiuunerani sammisassaqartinneqartarput silami assigiinngitsunik unammiuaartinneqarlutik, soorlu timersorlutik imaluunniit allatut iliuuseqarlutik. Tallimanngornermilu marsip 9-ani ualikkut sammisassaqartitsineq suli ingerlanneqartoq angumeralugu takusassarsiorfigaarput. Nalunnguarfiup Tasiata sikuani tallimanngornermi marsip 9-ani ualikkut upernaarpalaangajalluni isseqarpiarani silagissorsuusoq inoqarpalaaq. Tassaaku KTI-mi ilinniartorpassuit ukiuunerani assigiinngitsunik sammisaqartinneqarlutillu unammiuaartinneqartut, ilai apummik ilusilersuillutik amerlanerillu timersuutinik assigiinngitsunik unammiuaarlutik. Alakkarterinitsinni tikeqqaarpagut apummik ilusilersuisut. Arfineq-pingasut unammissutigivagut. Taava una unammissutit arfineq-marlussaat unammissutigipput massakkut. Massakkut apummik ilusilersuivugut. 5 minutsit immaqa qaangiuppat naliliissapput. Ilissi nammineq toqqarpisiuk sulerissanerlusi? Suu, oqarfigitikkatta taanna arlaat ilusilersuissasugut taavalu oqaluttuassartaalerlugu taavalu taakkuninnga ajunnginneq ajugaassaaq. Ilissi suna taava samminiarpisiuk taamatut ilusilersuinissinni suliorpisiuk una? Dumparit isumassarsigamik. Nå, tamakku soorlu atisassarsiornermi oqimaatsinik ujaqqanik assigisaanillu assartuigaangamik usisaassut. Aap. Tassa taava qanoq sivisutigisumik taanna naammassiniarsaralusiuk? Qanoq oqarnerpoq. Tassa qanga aallartippisiuk? Immaqa 15-10 minut. Og det der hvide sten, du ved godt, at det hvide sten, det skal bruges over 90%. Den skal Aatsitassalerinermi Ilinniarfimmiut uaniinnerminni immikkoorlutik GUX-ertut ilusilersueqatigivaat suliaminnik kusanarneqqusaallutik. Taamaalillutik peqataasut tamarmik sumiiffimmi sammisaqareeraangamik allamut ingerlaqqittarput. Nikitsittarpaatigut, oqartarput soorlu uani naammassisutta oqassapput ikungassaasi taava unammissut tullianut unammertorluta. Apummik ilusilersuinermi kikkut ilusilersugaat kusanarnerunersut torrallataanerunersulluunniit nalilersorneqartarput. Ukualu aatsitassalerinermi ilinniartut GUX-ertullu suliaminnik naligiissinneqarput. Så det bliver en uafgjort. Ja, virkelig flot. Fik du rigt på C? Virkelig godt. Og så er det 3-3 i alt. 2-2, Ila. 2-2. Alright. I får en stafet hver i hånden. I har 10 minutter til at løfte. Unammiuarfiit ilaanni sukuutserluni sukkaniuttoqarpoq. Ilinniartullu ilarpassuisa sukuutsit misilissimannginnamikkit misileraaginnarallarput. One, two, three. Sungiussisimanerusoq unammerujorput minutsit 10 ingerlaneranni sukuutserfissiaq paarlagiaallutik kaaveqattaarujoorlugu. Unammiffiit ilaanni volleyballimik unammiuaartoqarpoq. Ungasinnerulaartunilu arpannerit ilaatigut atortulersorluni ingerlanneqarlutik. Unammiffiit ilai angunngitsoorpagut, asuungajalernerinili niviarsissat sisamat naammattoorpagut. Ilissi sunut peqataavisi? Posti tamarmik ornippagut, taava assigiinngitsunik ima sammisaqaqattaarpugut ajugaanniuttaqattaarluta klassinut allanut. Aamma sukuutserpisi? Ja. Sukuutsernikuuisi siornatigut? Suu. Suu. Misilinnikuunngisasi misilippisigit? Ja. Ja. Sukuutsertut taakkua. Sinneri uanga kiiorallarama misilittagarinikuugakkit nalunngilara. Atuarfik qimalaarlugu maaniinnersi taamatut sammisaqartinneqarlusi qanoq igaasiuk? Nuann'. Ingasak. Isiginnaaminikuulluni silaannarik. Ja. Taava unammilaartarpisi, ikani takuagut unammilaartoqartoq, aamma ilissi taamaaliortippaasi? Tamarmik misilipparput. Tamarmik unammeqattaarput. Yes. Taava arpatsitseqattaartoqarunarami aamma ikani. Qanoq angusaqarpit illit? Arpattut. Ja, nå, stafet. Kamiisaneriarlutik ima qanormaa. Marlukkaarluta tasiorluta arpappugut Kaili saneqqullugit taava sukkaniulluta. Taamaaleriarluta ataaseq aallaajartortarluni qanormaa. Suu, aallaajartoq. Qeqqanit eqqoriaqattaarlugu. Qanoq angusaqarpisi? Ajugaaginnaavippugut. Ajugaasi. Suli aamma ajugaavisi? Arnaannaagatta pingasoriarneq ajugaavugut. Qanormaa aamma? Ikittuararsuugatta. Pinattarnermik arnaannaalluta ajugaavugut. Rekord affaa. Ja. Tikipparput, tikipparput. Ukiuunerani sammisaqartitsineq unammiuaartitsinerlu ilinniartunit hundredenit arlaqartunit peqataaffigineqartoq avataatungaaniit tusaaginnarlugu nuannisarfiorpaloqaaq, ullorlu taanna upernaarpalaangajannerata qiimmattarneq nuannisarnerlu minnerulersikkunanngilaat. Alutornaq nuann. Silalu eqqorluangaarassi ila. Kiak. Eqqumiitsuliortoq Kukki Nuka februaarip qulingiluaaniit aprilip 16-iata tungaanut Kulturip Illorsuani Taseralimmi saqqummersitaqarpoq. Suleqatitta Uliina Inuusuttoq Olsenip Kukki Nuka saqqummersitsineq ammaqqammilaaginnartoq oqaloqatiginikuuaa, taannalu immiussaa takussavarput. Det er mig selv, jeg har brugt i alle værker. Assiliani tamani uanga imminut saqqummiuppunga, taamatut iliorneq uannut aalassannarpoq, tassami annilaanganeq qaangerusussimagakku. Eqqumiitsuliortup Kukki Nukap suliai Taseralimmi februaarip aallartinneraniit aprilip qiteqqunnissaata tungaanut saqqummersinneqarput. Saqqummersitsinissap piareersarneqarnerani inua Sisimiuniippoq, oqaloqatigaarpullu. Vi skal turde kunne se hinanden i øjnene og diskutere de ting. Immitsinnut qiviarsinnaasariaqarpugut tamakkulu oqaluuserisinnaasariaqarlugit, taamaaliunngikkuttami ingerlariaqqissinnaanngilagut, tassami nipangersimaannarneq inuiaqatigiinni soriarsinnaajunnaartitsisarpoq, nalinginnaasutullu isigineqalersarluni. Kukki Nuka inuusuttuaraalluni timersornermi sungiusaasuminit kinguaassiuutitigut atornerlunneqarpoq, tamatumalu kinguneri saqqummersitaminit takutikkumavai. Her der handler det om det allervigtigste for mig, ikke? Det ødelæggende, der sker, når voksne, man har tiltro til, misbruger en på den måde. Uani pingaarnerpaaq tassaavoq inersimasut tatigisat atornerlugaangata inuunermik sequmitsisarmata. Assullu tupigusuutiginerusaqaara uattut aqqusaagaqarsimasut aninguisimasut naapikkaangakkit. Tassa imminnut toqussimanngitsut naapillugit tupaallannarinerusaqaara. Saqqummersitsinissaminut annilaanganeq qanoq qaangersimavaa aamma Danmarkimi ukiorpassuit najugaqareerluni nunatsinni saqqummersitsilerami qanoq misigisimava? Det var frygtindgydende, så altså, jeg kunne godt mærke, at angst. Annilaangasimavunga, malugisinnaavara annilaanganerat uteqqittoq, kisianni annilaanganermik qaangiinissamut piumassuseq aamma allat pillugit iliuuseqarusussuseq annilaanganermit angineruvoq. Tamatigullu saqqummersitsileraangama annilaangalaartarpunga sukaqqallunga. Qisuariartoqassava? Pitsaasumik ajortumilluunniit qisuariartoqassava? Susoqassanngila, uannut pingaaruteqarluinnarpoq, allaat inuuninni inuit allat pillugit iliuuseqarusullunga suliniutissaralugu oqarsinnaallunga. Annilaanganerlu taamaasilluni annikillisarpoq. Annilaanganerullu inuunera aqussinnaajunnaarsimavaa. At angsten bliver skubbet til side, ikke? Fordi den kan ikke styre mit liv længere. Kinguaassiuutitigut atornerlugaasimanini pillugu allanut oqarsinnaasimanngilaq. Aatsaat tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqartalerami oqaasinnguisinnaasimaluni. Jeg har ikke turdet noget. Jeg har været konfliktsky. Jeg har haft angst for at miste. Sapertuunikuuvunga ajornartorsiutinik qaqileriumananga annaasaqarnissara annilaangatigisarnikuuara. Inuiaqatigiinnut saqqummiussinissamut sapiissuseqarsimanngilanga. Titartakkakka ukua uannuinnaq takusassiaagaluarput. Ukiut arfinillit matuma siorna malugisalerpara iliuuseqartoqarpiannginnera assut pakatsineralugu. Oqallittoqarpallaannginnera nammineq iliuuseqarusussusermik pilersitsivoq. Annilaangajuaannarsinnaanngilanga una allanut oqaatigisariaqarpara aamma allat oqaloqatigisinnaasariaqarpakka. Tassuunalu aaqqiissutissanik anguniagaqarsinnaavugut naak tamaasa aaqqissinnaanngikkaluarlugit. Ammasumillu oqaluuserinnissinnaagutta angusassaqarpugut paasisitsiniaallutalu. Inuiaqatigiinni tamani, atuarfinni ilaqutariinni aamma nunaqarfeeqqani. Også på skoleniveau, men også i familie og de små samfund, ikke? Kukkinukap titartakkani iPadimi appsit atorlugit suliareqqissinnaasimavai. Eqqumiitsuliaminilu imminut atorluarsimavoq. Billederne er ligesom opdelt på en eller anden måde. Der er nogle af dem, jeg har lavet, som baserer sig på is, og nogle af dem, der baserer sig på skov. Immikkoortunut agguarneqarput assit sermimit pisut aamma orpippassuarni pisut. Taakkua ukiut ingerlaneranni tarnip pissusaanik ilisimasalimmik ikiorneqartalinngikkallarama sinnattupilunngisartakkannit aallaaveqarput. Sinnattupilunnilu nunat taakku pissusii avatangiisiusarput. Sermimik qerrussaasimavunga isikka kisimik aalasinnaasut, assullu erloqanarpoq nikissinnaanngitsutut misigaluni. Taamatullu misigineq kinguaassitsitigut atornerlugaaninni misigisaraara. Nikissinnaajunnaaqqallunga nukissaqarnanga akiuunnissannut. Orpippassuarnilu avatangiisit toquliortutut pissusillit. Avatangiisinut ilaaginnalertutut nikissinnaarpiarnanga tassaniillunga misigisarsimavakka. Og det er svært at bevæge sig i det landskab. Kukkinuka Nuummi siorna saqqummersitseqqaarpoq. Taamani assut tigulluarneqarpoq. Maannalu saqqummersitaa nunatsinni illoqarfinnut assigiinngitsunut saqqummersinneqartarluni ingerlaartinneqarpoq. Det var fantastisk, og det var overvældende. Fantastisk, fordi jeg har faktisk ikke Pikkunaqaaq tuppallernarlunilu. Kalaallit Nunaanniissimanngilanga ukiuni 22-ni pikkunarsimaqaarlu Nuummi saqqummersitseqqaarniarlunga piareersariartorama. Nunatsinniissimannginnera patsiseqarpoq. Qimarratiginnissimavungami. Annilaangajunnaarsimavungalu taava nunatsinnukarnera uuminngalugu saqqummersitamik takutitsivigeqqaarnera uannut misigisaavoq pikkunartoq. Qisuariarnerillu tuppallernarput inuit namminneq saaffiginnittarput oqarlutik atornerlugaasimallutik. Ilaasa allanut oqaatigisimanngillat, taakku sapiissuseqalerput ikiortissarsiornissaminnut. Allat ikiorneqarsimapput aniguisinnaasimallutillu. Qujamasuppullu sapiissuseqarama nipangersimaannarnermik allannguerusunninnik. Tamannalu uannut paasillugu tuppallernaqaaq. Kukkinukap eqqumiitsulianik saqqummersitaq Tarnip qupineri nunanut assigiinngitsunut angalatinneqarpoq. Assit amerlanerusut Nuummi saqqummersinneqarput. Taakkualu maanna nunani avannarlerni saqqummersitatut ingerlaartinneqarlutik. Unalu Taseralimmiittoq assitakinnerulaarpoq. Og så er der den her, som er en lidt mindre udgave, som vandreudstilling i Grønland. Una saqqummersitaq mikinerulaartoq Kalaallit Nunaanni ingerlaartinneqarpoq, illoqarfinni suni saqqummersinneqarsimanersoq ilisimaqqissaanngilara. Paasivara aamma Uummannami saqqummersinneqartussaasoq. Tassani peroriartorpunga, tassanilu suut tamarmik uannut pileqqaarput. At cirklen, den bliver sluttet. Og der vil jeg virkelig gerne derop og være med til at åbne. Uannullu tassani saqqummersitsineq pisimasunik inerniliffittut misiginassaaq. Saqqummersinneqalerpallu neriuppunga peqataasinnaajumaarlunga. Soorlu aallarniinni oqaatigiga Kukkinukap saqqummersitai aprilip 16-iat ilanngullugu Taseralimmi takuneqarsinnaapput. Marssi aallartilaaginnartoq eqqornerusumik oqaatigalugu marsip pingajuani NAKUUSAp katersuiniarnera nuna tamakkerlugu KNR TV-kkut ingerlanneqarpoq. Unnummi tassani Sisimiut TV KNR A/S-ilu peqatigiillutik suleqatigiillutik aamma peqataapput toqqaannartumik Sisimiuninngaanniit ilannguttarnermikkut. Unnummilu tassani aamma KNR-ip suliffeqarfiit suleqatigisartakkani aammalu Sisimiuni suliffeqarfiit assigiinngitsut tunissutaat saqqummiuppaat. Taakkualu tassa maannamut naatsorsorneqarsimalerput, eqqornerusumik oqaatigalugu katersorneqarsimapput 322.255 kronit. Anginerpaamik tunissuteqartut 50.000 kroninik tunissuteqarsimapput, minnerpaamik tunissuteqartoq 650 kroninik. Unnumillu tassani aamma Miki Thomsen ilanilu tassa guitarerlutik erinarsorlutik aamma tusarnaartitsitsiarput, taakkualu naggasiutigissavagut, unnussiorluarisi.